Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor báiyain ókkol? Bekkún gom asó né? Alhamdulillah, onora bekkúnor dua borhot loi Allaye more aram raikké. Toi aziya arekkán information onorar muúntu share goríbolla házir ói giyé. Yián óiye de, ódode Iranor baabute eriya. Iranor mazé onora beggúne hoi faro, recently Iranor Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei re Israel edde US or joint operation goríyore ibar cahadot formaiye. Toi bout zonottu bout dilla bafani ókkol aiyé, ettór uggwá leader, ibare keéngorí mari failló, endilla sual ókkol aiyé. Tóile keéngorí mari failló hoódde yiánor baabute fura information onorare share gorí diriya. Toi onora beggúne zano, yar age yó, Iranor bútore Israelor ziín niki Mossad hoiyóre jasus ókkol accíl, ítarare Irane dóri dóriyóre saf gorí félaiye, mari félaiye. Toi ehón hoitó sailé Iranor bútore Mossad beci dólla óibe, mani beci homi giyé goi, nai, nai hoi faribó ek muhúrtot. Kiyólla ze tarare dóri faijje zinda, ítarar muk zuban loi baade ar baki honnó honnó asé hoódde, ín beggúnore tuaiyóre saf gorí félaiye de tolla. Toi héndilla Mossad hoóde híinore Iranor bútottun saf goronor baabujud yó aziya Iranor mazé ettór gótona ekkán kiyólla ói failló hoódde, héndilla sual uwá beggúnottu aiyé. Toi yiánor sualor juab óiye de, Irane Mossadore saf goijjé. Ar Iranor internetor mazé honókiye zodi Iranor hókumotor ulda ba decor mazé information dile yó Irane dóri fare. Tarfore yó e mamalagan kiyólla óilo? Yiánor baabute zainto sailé, Amerikar zibá niki thaulaiye, CIA buli hoó, ítara dase recently Iranor bútore Mossad ó zai no farer, CIA yó zai no farer, Iranor information ore bar kule niyalaite ítaralla muckil ói giyé goi. Zettór mazé hén halot ói giyé goi, ítara ki goijjé, noiya uggwá policy develop goijjé. Íba óiye de Iranor bútoror manúic ókkolore ítara interview goijjé. Iranor bútoror manúic ókkol interview goijjé de hondilla hoilé, manúic íba hon takkat asé, manúic íba isó CIA ttu lagedde information ókkol share gorí faribó né no faribó, héndilla kessú manúic ókkolore loiyé, eénte atali fatali manúic no lo. Sóiyi sóiyi gom gom manúic ókkol, ítara social mediar maiddome, Telegramor maiddome, Twitter, héndilla social media ókkolore estemal goríyore, e CIA department íbaye, US or CIA department íbaye, Iranor manúic ókkolore dase tarár loiyóre join goijjé, tabbe goredde tabbe. Toi onora hoi faro, Iranor bútore, Iranor ehón asé de government híbare fosón no gore, fosim mullukor tal bazanare fosón gore, héndilla yó kessú manúic ókkol Iranor bútore asé, tabbe ókkol ó asé. Toi atolla buli eruwa, héndilla mamala ín gorí faijjé diriya. Toi héndilla tabbe ókkolore ítara dase interview goijjé. Interview gorí sóiyi sóiyi tara information di faribó de hé torikat asé né nai sai baade, ítarare dase alok torikar uggwá technology share goijjé. Endilla advance technology de íba, Iranor zibá niki internet asé, íba óiye de halal internet buli hoó. Tóile halal internet híbaye ítarar ziín niki baár decor mazé contact gore, iínore mani operator e dóri no fare fán, dóri no fare fán, off no gore fán, detect gorí no fare fán. Héndilla uggwá advance alok torikar mani technology ítarar tabbe ókkolor hañsé di baade, tabbe híine, sis híin loiyóre, ítarar loiyóre contact gorí gorí information ókkol zana. Héndilla goríyore, Iranor zibá niki supreme leader asé, e híbar information foijjonto ítara CIA hóde department híbaye hásil goijjé diya. Onora yó fúinno de tákibo, yiántun, Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei mara zonor fore, cahadot formanor fore, Iranor mazé uggwá commander buli hoó diya, zibá niki Ismail Khani, Ismail Khani buli hoiyóre uggwá commander, zibáre Iranor government e suspect goríyore custody r mazé loi félaiye. Ibare gereftar goijjé. Ibare gereftar goijjé de CIA yáto Mossad loiyore link asé, taalukat asé. Mamela ziyán yar bútore óigiyé recently, mamela yíanor babute ibar hát asé. Héndilla hoiyore ibare gereftar goijjé hoiyore héndilla kessú social media mazé hóbor aiyé de asé. Hakikot sóiyi né confirm gorí hoi no fari. Buzón niya? Toi híba óile ók, no óile no ók. Híba noór héen goileyó aró Iran, ódode Iranor bútoror manúic eriya honnúa hono hobo, kintu CIA ye Iranor bútoror héndilla manúic ókkolore, tabbe ókkolore estemal goríyore information in hásil goijjé de. Toi ar tabbe hoóde híte information in keéngorí di faribó? Tabbe íba gura dorozar tabbe no. Amerikar ziín niki CIA asé, ítara e tabbegiri inor mazé manúic loiyé de asé, sóiyi sóiyi information in share gorí faribó de héndilla dhoóñr levelot asé de héndilla tabbe ókkolore estemal goríyore information inore hásil goijjé de yían zana giyé. Tóile báiyain ókkol, US edde Israele Iranor uore ettór gótona yían hon surot loiyore goijjé de yíanor babute onoráttu kessú idea óigiyé buli acá gorómor. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.